Ini nih. Dia nih. Permisi. Paket. Misi. Assalamualaikum. Orang ada orangnya apa ini? Assalamualaikum. Udah malam begini lagi ya. Kalau udah beres kan enak begini. Ah, gue aja lah. Ah, checklist satu lagi. Telepon, telepon, telepon. Halo, Assalamualaikum. Bang, mau antar paket nih, Bang. Iya nih, Bang. Abang di mana ya? Oh, lagi di luar. Ini paketnya gimana? Oh, taruh meja. Ya udah, ya udah. Ntar saya fotoin, Bang ya. Cek di aplikasi aja, Bang ya. Oke, baik, baik, Bang. Ya, makasih, Bang ya. Ya. Assalamualaikum. Ah, tinggal gue foto dah. Ah, udah beres. Balik dah. Huh. Enak kan begini. Ah, paket gua akhirnya nyampe juga. Lah, mana paket gua? Katanya taruh di meja sama tuh kurir. Ah, gimana sih? Ah, kolong meja kali nih. Coba gua longok. Ya, kok nggak ada? Wah, gimana sih tuh kurir? Ah, elah. Ah, gue cek dulu dah di aplikasi. Tapi tuh bener, taruh di meja. Gue nggak pernah kayak gini nih belanja sini nih. Aduh, taruh di mana ya? Ah, beli amat dah. Gua madang dulu, lapar. Aduh, CS gua kemana ya? Jangan-jangan dia udah sukses, lupa sama gua. Duh. Pet, ngapain lu di sini sendirian? Lu tak, gua cariin. Kirain gua lu anak rumahan, diem bae di rumah. Enak aja lu. Gua anak rumahan, anak kau lah gua. Ya, lu kan anak CFW. Justru itu, Pet. Gua bangga jadi anak Citayam. Ah, gaya-gayaan lu ke CFW, bawa duit aja ceban. Ya. Hehehe. Ngomong-ngomong, muka lu sedih amat itu. Gua bete, Pet. Gua mesen paket. Paket gua hilang. Kok bisa hilang? Iya, Pet. Kan gua beli paket, gua mesen di aplikasi Shoppo. Kata tuh kurirnya ditaruh di meja. Pas gua nyampe rumah, di meja agak ada. Di kolong meja nggak ada. Aduh, puyeng gua. Malah pan jaket tuh beli mahal lagi. Lah, kok bisa gitu? Emang jaketnya kayak gimana? Jaket yang model-model sekarang, Pet. Jaket bomber. Warnanya warna navy. Tahu gak lu warna navy? Kuning ya? Ah, blow on lu. Warna navy nggak tahu. Biru yang rada-rada gelap. Malapan gua beli mahal banget lagi tuh. Tadi gua ngeliat si Diko tak pakai jaket baru persis pisan warnanya tuh yang kayak lu sebutin. Hah, serius lu, Pet, lu? Lah serius, warnanya persis pisan. Wah, kagak bener tuh. Yaudah yuk, kita paranin ke rumahnya yuk, kalau kayak gitu mah. Lah yuk. Wah, aku beli mahal-mahal. Pet. Nah, ini Pasal. jaketannya nih. Ini kayaknya jaket gua ini. Bukan tak, jaket gua baru beli nih. Pet, jadi gak yuk? Katanya mau ke acara ulang tahun Ultraman. Lah gua mah gas aja, tapi si Jota ini sendirian. Lu tramen tramen tramen, jaket gua hilang ini nih bener sama pisan sama yang gua pesen ini, warnanya sama tuh. Iri lu, Bos. Gila lu, orang baru beli gua, sama doang kali. Enggak, gua yakin banget ini. Gambarnya sama. Yuk, Pet, ah. Lah yuk. Gak jelas banget. Sekarang gini, lu beli di mana emang? Ceritain lah, kan gua beli jaket sama lu. Apaan sih? Gua kan beli sama si Kopet, tap. Baru beli pisan. Yang bener lu. Lah beneran. Jadi begini nih, tak ceritanya. Ultraman bagaimana kabarnya dia ya? Udah lama banget gue gak pernah ketemu dia lagi nih dah. Seneng banget gue kalau bisa ketemu dia nih. Kot, lu kagak jadi? Ada acara Acara apaan? ulang tahun Ultraman. Yang bener lu, Fit. Lah serius. Gue ikut dong. Nah bayarin dulu nih jaket gua. Pet, kagak ada duit gue, Pet. Mahal nggak? Ya kali lu begini kagak ada duit, katanya mau ngikut ke sono. Pengen banget gue ngikut. Ya udah bayarin nih. Ada duit berapa kek? Masih gini gua. Tidak dah, nggak apa-apa dah. Dah. Ayo, gue tungguin tadi di pos ya. Oh yaudah ya. Oke. Gue rapi-rapi nih ya. Siap. Makasih ya. Ya. Asik. Jadi juga gue ke acara Ultraman. Kopet hebat ah. Ah, gue mandi bed lah. Jadi begitu ta ceritanya. Oh gitu kok ceritanya. Akan tuh balasan gua. Sialan tuh bocah. Bujuk buneng dah. Ngapain lo? Kira datang juga lu. Gua tunggu. Ah. Action. Udah enak kan? Dah. Action. Oke. Yang tawa mulu. Sakit aja. Action. Jaket yang model-model sekarang, Pet. Ya beneran tak gue bilang sama dia nih, ceritanya begini nih tak. Ah, gaya-gayaan lu ke cewek. Oh, duitnya ceban. Ya. Ah, iri lu, Bos.